Pensé que mi vida era un guión preescrito, hijo perfecto. Estudiante modelo. El orgullo de mi familia en esta ciudad real de fachadas impecables y secretos enterrados bajo el Quijote. Hasta que esa noche, en la oscuridad absoluta de la biblioteca, un desconocido me besó y me arrancó la máscara que llevaba desde los 15 años. No fue un beso romántico, fue una puñalada que sangró verdades que yo había cosido con hilos de mentiras. Y en ese instante, supe que el infierno no era el rechazo de los demás, sino el silencio que me devoraba por dentro. Me llamo Miguel. Y si me hubieras preguntado hace un año qué era el amor, te habría recitado una definición sacada de un libro de texto, algo estable, predecible, como las rutinas de mi padre en la ferretería familiar o las misas dominicales de mi madre en la catedral de Santa María del Prado. Vivíamos en un piso modesto en el barrio de Santa Cruz, donde las paredes delgadas filtraban los ecos de vecinas chismosas y el olor a guiso de conejo que mi madre preparaba los domingos. Yo era el mayor de 3 hermanos, Javier, el mediano, un torpe de 17 años obsesionado con el fútbol del City de La Mancha, y la pequeña Rosa, de 11, con sus coletas y sueños de ser maestra como la abuela. Ellos me veían como el hermano mayor infalible, el que sacaba 10 en Derecho en la Universidad de Castilla-La Mancha y que nunca fallaba en las cenas familiares, contando anécdotas de exámenes que sonaban a victorias épicas. Pero debajo de esa fachada, yo era un impostor. Desde los 15. Cuando vi a un compañero de instituto cambiarse en el vestuario y sentí un nudo en el estómago que no era vergüenza, sino un hambre que me aterrorizaba. En Ciudad Real, donde el sol castiga las plazas y las miradas juzgan antes que las palabras, ser gay no era una opción, era una sentencia. Mi padre, con sus manos callosas de herrero y su bigote recortado como un dictamen final, repetía que los hombres de verdad no se andan con mariconadas. Mi madre, devota hasta el tuétano, rezaba por tentaciones que el Señor aparta. Así que yo callaba. Callaba en las fiestas de la vendimia, donde las chicas me rozaban con risas forzadas y yo fingía interés. Callaba en las noches solitarias, navegando en el portátil con el volumen al mínimo, borrando historiales como si fueran pecados confesados a medias. Estudiaba en la Facultad de Derecho, pero mis verdaderas clases eran las que impartía el espejo del baño, como sonreír sin que los ojos delaten el vacío, como estrechar manos en los pasillos sin que el pulso acelere por un roce accidental. Tenía amigos. Claro, el grupo de la Tuna, con sus guitarras desafinadas y cervezas en la Puerta de Toledo, donde yo era el serio que pagaba rondas para encajar. Pero nadie sabía de las cartas que escribía en un cuaderno escondido bajo el colchón, dirigidas a un tú imaginario que olía a colonia barata y promesas rotas. Si tan solo pudieras verme, garabateaba. Y luego lo rompía. Porque en Ciudad Real, los sueños no sobreviven al mediodía. Esa rutina era mi armadura. Pero empezaba a agrietarse. En las últimas semanas, las clases de psicología del derecho me golpeaban como un mazazo. El profesor, un viejo cascarrabias con gafas de montura gruesa, hablaba de represión social y disonancia cognitiva, con un tono que parecía dirigido solo a mí. El individuo que niega su esencia, decía, paga el precio en neurosis y autodestrucción. Yo tomaba notas furiosamente. Pero por dentro, un susurro me repetía, huye, Miguel, o revuélcate en el fango hasta que te ahogues. Las noches se alargaban, fumaba en el balcón, mirando las luces de la estación de tren, imaginando trenes que me llevaran a Madrid o Barcelona,
donde decían que los besos entre hombres eran solo besos. No escándalos. Y luego llegó el apagón. Era un martes de octubre. Uno de esos días en que el viento del norte arrastra hojas secas por la plaza mayor y el cielo se tiñe de un naranja sucio. La biblioteca universitaria. Ese laberinto de estanterías polvorientas en el edificio del siglo XIX. Estaba abarrotada de finales de trimestre. Yo me había refugiado en la sección de Historia del Derecho. Un rincón olvidado donde las luces fluorescentes zumbaban como moscas moribundas. Llevaba horas revisando un tomo sobre la Inquisición irónico. No, ¿cuándo? Sin aviso. El mundo se oscureció. Un chasquido seco. Como un latigazo. Y la electricidad huyó, dejando solo el eco de gemidos colectivos y el roce de páginas nerviosas. Al principio. Fue caos controlado, risas nerviosas. Móviles iluminando caras pálidas. El bedel gritando que es temporal. Tranquilos. Pero en mi rincón. La oscuridad era absoluta. Un velo que borraba fronteras. Sentí el aire cargado. Como antes de una tormenta manchega. Y un escalofrío que no era frío. Me quedé quieto. El libro abierto en el regazo. El corazón martilleando contra las costillas. Y entonces. Lo oí, pasos. Lentos. Deliberados. Como si supieran exactamente a dónde ir. Una silueta emergió de las sombras. Recortada contra la luz mortecina de una ventana lejana. Alto. Delgado. Con el pelo revuelto cayendo sobre la frente. Llevaba una chaqueta de cuero gastada. De esas que gritan rebeldía en una ciudad de camisas planchadas. ¿Perdido? Murmuró. Su voz ronca. Con un acento que no era de aquí, quizá andaluz. O algo más exótico. Se acercó. Y el olor a tabaco y algo dulce. Como vainilla quemada. Invadió mi espacio. Intenté responder. Pero las palabras se atascaron. Él se sentó a mi lado. Sin pedir permiso. Y sacó un mechero que chispeó una llama diminuta. En ese resplandor anaranjado. Vi sus ojos, verdes. Penetrantes. Con una curva de labios que prometía secretos. Soy Alejandro. Dijo. Extendiendo la mano. La tomé. Y su piel era cálida. Áspera. Como si hubiera escalado montañas que yo ni siquiera soñaba. Y tú pareces un fantasma en esta tumba de libros. ¿Hablamos o más bien? Él habló. Y yo escuché. Hipnotizado. Contó que era de Erasmus. De Sevilla. Estudiando arquitectura. Pero que la biblioteca era su refugio para dibujar sombras que no existen. Rió. Y el sonido fue como un rayo en la oscuridad. Iluminando grietas en mi armadura. ¿Y tú? ¿Escapando de qué? ¿Miguel? No sé cómo supo mi nombre, quizá lo leyó en mi libreta. O quizá era brujo. Le conté lo mínimo, exámenes. Familia. La presión de ser el bueno. Pero en sus preguntas. Había un filo, ¿y si no fueras el bueno? ¿Qué harías entonces? El apagón se prolongaba. El bedel había desaparecido. Y el silencio de la biblioteca se volvía cómplice. No sé en qué momento su mano rozó mi rodilla. Fue casual. O eso quise creer. Pero el fuego que subió por mi espina dorsal lo desmintió.
Me quedé paralizado. El aliento entrecortado. Mientras él inclinaba la cabeza. A veces. Susurró. La oscuridad es el único lugar donde uno puede ser honesto. Y entonces. Me besó. No fue tierno, fue voraz. Una colisión de labios que sabía a cerveza y urgencia. Sus dedos enredándose en mi pelo. Tirando lo justo para doler. El mundo se redujo a eso, su lengua explorando. Mi cuerpo traicionándome con un gemido que no reconocí como mío. Duró segundos. O eternidades, cuando se apartó. Sus ojos brillaban. Bienvenido a la vida real. Miguel. El corazón me estallaba. Quise huir. Gritar. Pero en cambio. Lo besé de vuelta. Fui torpe. Desesperado. Mordiendo su labio inferior como si quisiera castigarlo por despertarme. Sus manos bajaron por mi espalda. Y por primera vez. No me importó el mañana. La biblioteca. Testigo muda. Olía a papel viejo y transgresión. Cuando las luces volvieron. Parpadeantes y crueles. Nos separamos. Él sonrió. Ese gesto ladeado que me desarmaba. Nos vemos. Fantasma. ¿Y se fue? Dejando un vacío que ardía. Esa noche. En mi cama. Reviví el beso 1000 veces. El cuerpo me dolía de deseo reprimido. Pero la mente era un torbellino. ¿Quién era yo ahora? El Miguel de siempre. ¿O este nuevo? ¿Que anhelaba más sombras? Al día siguiente. En la clase de civil. Garabateé su nombre en el margen del cuaderno. Alejandro. Un nombre que sonaba a conquista. A vientos del sur que barrían mis certezas. Los días siguientes fueron una danza precaria entre la euforia y el pánico. Ciudad Real. Con su ritmo pausado de siestas y mercados al amanecer. Se convertía en un laberinto donde cada esquina podía traerme de cara a Alejandro o, peor, a mí mismo. Lo busqué en la cafetería de la facultad. Fingiendo leer el marca mientras escaneaba mesas, en los pasillos de la biblioteca. Donde ahora el polvo de los libros me parecía cómplice. Pero él era un fantasma. Apareciendo solo en flashes, una risa lejana en el patio de armas. Un perfil borroso en la ventana del autobús hacia Puerto Llano. Cada avistamiento era un pulso acelerado. Un recordatorio de que el beso no había sido un sueño inducido por la adrenalina del apagón. En casa. La normalidad me asfixiaba. Mi padre. Con su rutina de abrir la ferretería a las 7 y cerrar con el cansancio de un hombre que carga el peso de generaciones. Me preguntaba por los estudios con esa mirada que exigía perfección. No falles. Hijo. Somos los Ruiz, no hay lugar para tropiezos. Mi madre. Revolviendo la olla de migas en la cocina estrecha. Añadía, y reza. Miguel. El señor premia a los puros. Rosa me seguía con sus dibujos de princesas guerreras. Preguntando si algún día me casaría con un haz como en las películas. Javier. En su mutismo adolescente. Solo gruñía cuando le pedía que recogiera sus botas embarradas del pasillo. Ellos eran mi ancla. Pero también mi cadena, ¿qué pasaría si supieran que su pilar era de arena? Intenté enterrar el beso bajo capas de rutina. Asistía a las clases de penal con la cabeza baja. Memorizando artículos del código como salmos de salvación. Pero en las pausas. Mi mente divagaba, el calor de su boca.
El roce de su chaqueta contra mi pecho. El modo en que su aliento olía a menta y rebeldía. Me masturbaba en el baño. Con la ducha ahogando gemidos. Imaginando sus manos en lugares que nadie había tocado. La culpa venía después. Un ácido que corroía, eres un pervertido. Miguel. Un traidor. Pero el deseo era más fuerte. Un río subterráneo que amenazaba con inundar todo. Una semana después. ¿Lo encontré? Era jueves. En la Plaza del Pilar. Donde los estudiantes se congregan para fumarse un pitillo antes de la siesta. Él estaba allí. Apoyado en la fuente seca. Dibujando en un bloc con un lápiz mordisqueado. Llevaba una camiseta ajustada que marcaba los hombros anchos. Y el sol de media mañana le doraba la piel oliva. Fantasma. Dije. Mi voz saliendo más ronca de lo planeado. Levantó la vista. Y esa sonrisa, Dios. Esa sonrisa me desarmó. Pensé que habías huido al convento. Nos sentamos en un banco. Compartiendo un café de máquina que sabía a cartón. Habló de Sevilla, las calles laberínticas del Triana. El Guadalquivir al atardecer. Fiestas donde la gente baila sin preguntar por qué. Yo conté fragmentos, la procesión de Semana Santa que mi familia no se pierde. El orgullo de ser el primero en la uni. Pero entre líneas. Confesé, a veces siento que vivo para los demás. Como si yo no contara. Sus ojos se oscurecieron. No de lástima. Sino de reconocimiento. Eso es la cárcel más sutil. Miguel. La que te construyes tú mismo. Me tocó el brazo. Un gesto casual que envió chispas por mi piel. ¿Y si rompes una barra? Solo una. Ese roce se prolongó. Sus dedos trazando un círculo invisible en mi antebrazo. El mundo se difuminó, las palomas picoteando migas. El bullicio de un grupo de abuelas con bolsas del mercado. Todo se volvió fondo. Me incliné. Y nos besamos allí. A plena luz. Un beso breve pero cargado. Sus labios suaves contra los míos. Un susurro de valiente que me erizó el vello. Después. Caminamos sin rumbo. Por las callejuelas que serpentean hacia el Guadiana. Hablamos de todo y de nada, de libros, él devoraba a Lorca. Yo fingía conocerlo. De música, el flamenco que le corría por las venas. El rock manchego que yo tarareaba en secreto. En un puente peatonal. Se detuvo y me miró fijo. No soy de ataduras. Miguel. Pero tú. Tú pareces necesitar un empujón. Me besó de nuevo. Esta vez más profundo. Sus manos en mi cintura atrayéndome contra el hormigón. Sentí su erección contra mi muslo. Y la mía respondiendo. Un pulso compartido que me aterrorizó y excitó a partes iguales. Ven conmigo esta noche. Murmuró. Mi piso es un caos. Pero libre. Dije que sí. Porque en ese momento. El miedo era solo un eco lejano. Su apartamento estaba en un bloque moderno cerca del campus. Un estudio desordenado con pósters de Gaudí y maquetas de rascacielos a medio armar. Olía a pintura al óleo y café frío. Nos besamos en la puerta. Torpes al principio. Quitándonos la ropa como si quemara. Su cuerpo era un mapa de exploraciones pasadas, una cicatriz en la costilla de una caída en bici. Pecas dispersas en el pecho. Yo era virgen en esto.
mis manos temblando al desabrochar su cinturón. Despacio, dijo, guiándome con besos en el cuello que me arrancaban jadeos. Me tendió en la cama deshecha, su boca bajando por mi torso, lamiendo pezones que se endurecían bajo su lengua. Cuando me penetró con los dedos, lubricados y pacientes, grité su nombre. Un sonido gutural que no sabía que llevaba dentro. Fue sexo crudo. No poesía, sudor. Uñas clavadas en espaldas. El colchón crujiendo bajo embestidas que me partían en dos. Él gemía mi nombre. Miguel. Joder. Miguel. Y yo me perdía en el ritmo. En el placer que borraba años de negación. Al final. Exhaustos. Fumamos un cigarro en la ventana, mirando las luces de la ciudad que parpadeaban como estrellas caídas. Esto no es un error, dijo, pasando un brazo por mis hombros. Es un comienzo. Dormí allí, acurrucado contra su pecho. El latido de su corazón como un faro en la tormenta. Pero el amanecer trajo la resaca de la realidad. Desperté con su olor en las sábanas. Pero él ya se había ido a clase. En mi móvil. Un mensaje, vuelve cuando quieras. No huyas ahora. Me vestí a toda prisa. El espejo del baño devolviéndome un rostro enrojecido. Labios hinchados. En el trayecto a casa. El autobús traqueteaba por la N401. Y el pánico me invadió. ¿Y si alguien me olía? ¿Y si mi madre notaba las marcas en el cuello que intenté tapar con la camisa? Llegué al piso con el estómago revuelto, fingiendo un resfriado para saltarme el almuerzo. Mi padre frunció el ceño. ¿Todo bien? ¿Hijo? Pareces un muerto. Asentí, tragando la bilis. Esa semana nos vimos a escondidas, besos robados en el parking de la uni. Noches en su piso donde explorábamos cuerpos con la avidez de hambrientos. Alejandro era un torbellino, me enseñaba a bailar sevillanas en la cocina. Riendo cuando pisaba sus pies, me leía poemas de Albertí susurrados al oído. Pero también me pinchaba. ¿Cuándo le dirás a tu familia? ¿O vas a seguir siendo el hijo perfecto? Yo esquivaba, con excusas de no es el momento. El placer era adictivo. Pero la culpa se enraizaba. Un veneno lento que me hacía dudar de cada caricia. Una noche, después de hacer el amor con una intensidad que dejó moretones, me confesó, yo salí del armario a los 16. Mi padre me echó. Pero mi madre. Ella luchó por mí. Sus ojos se nublaron. Y vi el dolor bajo su bravura. Tú tienes que elegir, Miguel. O vives a medias. O rompes todo. Me besó la frente. Pero sus palabras se clavaron como espinas. Esa noche soñé con mi padre gritando. Mi madre arrodillada en la iglesia. Y yo, desnudo en medio, sangrando verdades. La grieta se ensanchó. Y Ciudad Real, con su aparente serenidad, empezó a sentirse como una trampa. Las procesiones de todos los santos llenaban las calles de incienso y mantillas negras. Recordatorios de que aquí la fe era un escudo y una espada. Yo navegaba entre dos mundos, el de Alejandro, vibrante y liberador. Y el mío, asfixiante y familiar. En su piso. Éramos amantes sin filtros, él me follaba contra la pared.
Susurrando guarradas en andaluz que me ponían la piel de gallina, yo le chupaba la polla en la ducha, aprendiendo el sabor salado de su placer. Pero al salir, me ponía la máscara, sonrisas en las cenas familiares, donde mi madre servía el pisto con orgullo, preguntando por esa chica del curso que inventé para tapar agujeros. La presión crecía en capas invisibles. Javier, mi hermano, empezó a fisgonear. ¿Dónde pasas las noches? ¿Cabrón? Hueles a perfume de marica. Lo dije a broma. Pero su mirada era un puñetazo. Él, con sus amigos del equipo de baloncesto, representaba lo que yo fingía ser, macho. Directo. Sin complicaciones. Una tarde. En la ferretería. Mi padre me llamó aparte. Escucha, Miguel. Hay un puesto en el Banco Central. Buen sueldo. ¿Estabilidad? Para cuando acabes la carrera. Sus ojos, idénticos a los míos, brillaban de expectativa. Serás el primero en la familia con traje y corbata. No lo jodas. Abracé su hombro, oliendo a aceite y metal. Pero por dentro, un grito: no quiero tu vida. Papá. Quiero la mía. Con pollas y besos prohibidos. Alejandro notaba mi fractura. Estás pálido. Fantasma. ¿Qué te come? Le conté lo del banco. Las indirectas de Javier. La forma en que mi madre me bendecía antes de dormir como si yo fuera un niño poseído. Él escuchaba. Fumando en la ventana. El humo curling como mis miedos. La familia es un lazo. No una soga. Pero si te ahoga, córtalo. Me atrajo a su regazo, besándome el cuello hasta que cedí, montándolo en el sofá con una urgencia que rayaba en la violencia. Dime que me quieres. Jadeó. Sus uñas en mis caderas. Te quiero. Respondí. Pero era más que eso, era necesidad. Salvación en su piel. Sin embargo, las fisuras se multiplicaban. En la uni, un compañero de clase. Pablo, un tipo homofóbico con crucifijo al cuello. Me pilló saliendo del baño unisex con el pelo revuelto. ¿Qué hacías ahí? ¿Ruiz? ¿Cagando arcoiris? Rieron. Pero su mirada era veneno. Esa noche, en casa, Rosa me dibujó un corazón con dos figuras, un chico y una chica. Para ti, Miguel. Cuando te cases. La abracé. Pero las lágrimas picaban. ¿Cómo explicarle que mi corazón latía por sombras masculinas? El dolo se acumulaba en silencios. Callaba las llamadas de Alejandro durante las comidas, inventando tutorías. Callaba el morado en el muslo que mi madre casi ve al doblar la ropa. Callaba el anhelo que me despertaba a las 3. Con la polla dura y el alma vacía. Alejandro se impacientaba: no puedes tenerlo todo. Miguel. Elige o te elegirán ellos. Discutimos por primera vez. En su cocina, con el olor a tortilla quemada. No es tan fácil. Grité. Aquí no somos Barcelona. Somos Ciudad Real. Donde un maricón es un chiste o un pecado. Él se acercó. Furioso. Empujándome contra la encimera. Pues el chiste. Sé el pecado.
Pero no seas el cobarde que te mueres por dentro. Me folló allí mismo. Contra el fregadero. Un castigo de placer que me dejó temblando. Semen goteando por mis piernas. Esto es lo que pierdes si sigues mintiendo. Murmuró después. Limpiándome con una toalla. La represión me carcomía. Empecé a beber más en las noches de tuna. Donde las coplas jotas ocultaban mis lágrimas. ¿Un sábado? En la taberna El Quijote. Vi a Pablo y su pandilla. ¿Borracho? Solté una indirecta, al menos yo no necesito un crucifijo para sentirme hombre. El puñetazo vino rápido. Astillando mi labio contra la mesa. Sangré en el suelo de baldosas. El sabor metálico mezclándose con cerveza. Alejandro vino a recogerme. Cosiéndome el corte con hilo de sutura que sacó de quién sabe dónde. Eres un idiota valiente. Dijo. Besando mi frente. Pero en sus ojos. Vi el cansancio. No puedo salvarte si no te salvas tú. La familia notó el labio. Pelea de borrachos. Mentí. Mi padre suspiró. Crecid. Hijo. No más estupideces. Mi madre rezó una Ave María extra. Javier me miró con recelo. Como si oliera la mentira. Esa noche. Solo en mi habitación. Abrí el cuaderno escondido. Escribí, Alejandro. Te amo. Pero el precio es demasiado alto. Lo rompí. Pedazos flotando como confesiones fallidas. Las semanas se volvieron un ciclo vicioso, placer robado. Culpa devoradora. Alejandro se volvió más distante. Sus mensajes más cortos. Ven si quieres ser libre. Si no. No vengas. Yo iba. Siempre. Porque en sus brazos. Era entero. Pero el desgaste era evidente, ojeras. Temblores. Un vacío que ni el sexo llenaba. En la biblioteca, ese santuario profanado. Estudiaba solo. El recuerdo del apagón como un fantasma erótico. Una tarde. Lo vi entrar. Su silueta familiar. Se acercó. Pero no besó. Hablemos. Su voz era acero. Esto no es vida. Miguel. Es supervivencia. Y yo no quiero ser tu secreto sucio. Sus palabras me barrieron. No es sucio. Es complicado. Él negó con la cabeza. Complicado es elegir la muerte lenta. Tú decides. ¿Se fue? Y el silencio de la biblioteca me aplastó. Esa noche. En casa. Mi padre anunció la cena de Navidad anticipada, invitamos a los tíos de Tomelloso. Sé el orgullo que eres. Sonreí. Pero por dentro. Algo se resquebrajaba. El Vica CH no era el beso, era la cadena que me ataba. Link por link. Hasta asfixiarme. El turning point llegó como un trueno en cielo despejado. En una noche de diciembre que olía a castañas asadas y villancicos forzados. Era la cena familiar ampliada. En el salón abarrotado de tíos. Primos y el vino tinto de la bodega familiar. Las risas rebotaban en las paredes. Mi madre sirviendo el cochinillo con manos temblorosas de orgullo. Mi padre contando chistes de clientes en la ferretería. Yo estaba allí.
El centro de las palmadas en la espalda, el abogado en potencia. ¿Qué ejemplo? Bebí demasiado. El caldo manchego nublando el juicio. Pero el teléfono vibró en mi bolsillo como un corazón ajeno. Era Alejandro, estoy fuera. Baja. Ahora. El pulso se me aceleró. Un zumbido que ahogaba los brindis. Me excusé de un amigo de la uni. Problema con el coche y salí al frío cortante de la calle Santa Cruz. Él esperaba en su moto. El motor ronroneando. Casco en la mano. Sube. ¿Necesitas aire? No pregunté, monté detrás. Mis brazos rodeando su cintura. El cuero de su chaqueta un bálsamo contra el viento helado. Corrimos por la circunvalación. Luces de Navidad parpadeando como burlas. Hasta parar en un mirador sobre el Guadiana, donde el río Negro reflejaba la luna menguante. Allí, bajo las estrellas indiferentes, explotó todo. No puedo más. Miguel, dijo, quitándose el casco con un gesto brusco. Llevo semanas viéndote desangrarte. ¿Cuándo vas a decírselo? ¿O soy solo tu polvo semanal? Sus palabras eran balas. Cada una perforando la armadura que quedaba. Intenté defender, es mi familia. No entiendes la presión. Pero él se acercó. Furioso. Sus ojos verdes llameando. Presión. Es miedo. Joder. Miedo a ser tú. Me empujó contra la barandilla. No con violencia, sino con desesperación. Y me besó como si quisiera salvarme o ahogarme. Respondí. Hambriento. Mis manos en su pelo. Pero el beso sabía a despedida. Entonces, el destino intervino con crueldad. Faros barrieron la oscuridad, un coche familiar. El de mi tío Paco, que había salido a buscar al sobrino perdido. Frenó en seco, chirriando grava. Y mi tío bajó. Linterna en mano. Miguel. ¿Qué coño? La luz nos iluminó como a criminales, ¿yo? Despeinado y jadeante, Alejandro. Con labios hinchados y chaqueta desabrochada. El silencio fue eterno. Roto solo por el río murmurando indiferente. Mi tío palideció. La linterna temblando. Esto es. Dios mío. Chico. El pánico me congeló. Alejandro murmuró, lo siento. Y arrancó la moto, dejándome solo con el verdugo. Mi tío me arrastró al coche. Su mano como tenazas en mi brazo. No digas nada. Tu padre te mataría. El trayecto fue un infierno mudo. El salpicadero iluminado por el cuadro. Mi mente un torbellino, se acabó. Todo perdido. Llegamos a casa. Y mi tío me metió por la puerta trasera. Susurrando, mañana hablamos. Pero esto. Esto es una vergüenza. Entré al salón como un condenado. La cena había terminado, familia dispersa. Platos apilados. Mi padre me miró desde el sofá. Periódico en mano. ¿Dónde estabas? Mentí. Voz quebrada, amigo varado. Él asintió. Pero mi madre, con su intuición de santa, frunció el ceño. Hueles a problemas. Hijo. Subí a mi habitación. El cuerpo temblando.
Y vomité en el vase, bilis y vino. Lágrimas y arrepentimiento. Me acurruqué en la cama. El cuaderno en las manos. Garabateando, lo vieron. Dios. Lo vieron. El sueño no vino, en su lugar. Visiones, mi padre rompiendo platos. Mi madre en la iglesia llorando. Javier escupiéndome en la cara. Al amanecer. El escándalo estalló. Mi tío Paco llegó temprano. Con cara de funeral. Y se encerró con mis padres en la cocina. Oí fragmentos, besándose. Con un chico. En el mirador. El silencio que siguió fue peor que gritos. Mi padre irrumpió en mi habitación. Rostro púrpura. Cinturón en mano. Maricón. Eres un puto maricón. El primer golpe fue al aire. Pero el segundo me alcanzó el hombro. Un latigazo que ardía. Nos has deshonrado. ¿Qué dirá la gente? ¿Los tíos? Eres una aberración. Mi madre sollozaba en la puerta. Crucifijo en mano, el demonio te posee. Miguel. Reza. Por el amor de Dios. Javier entró. Ojos desorbitados, es verdad. ¿Hermano? ¿Eres de esos? Rosa. Despertada por el alboroto. Se escondió tras él. Asustada. No defendí, no pude. Me acurruqué en la esquina. El dolor físico nada contra el emocional, un vacío que me succionaba. Como caer en un pozo sin fondo. Lo siento. Susurré. Pero era mentira. Lo sentía por ellos. Por el escándalo. Pero no por el beso. Mi padre me echó, fuera de mi casa. No quiero verte hasta que te cures de esta mierda. Salí con una mochila improvisada. El frío de diciembre mordiendo. Caminando sin rumbo por calles que conocía de memoria. Llegué al piso de Alejandro a mediodía. Aporreando la puerta hasta que abrió. Somnoliento y preocupado. Miguel. Joder. Lo abracé. Rompiendo en sollozos roncos. Contándole todo entre hipos. Él me metió dentro. Envolviéndome en una manta. Preparando café fuerte. No estás solo. Murmuró. Meciéndome como a un niño. Pero el shock me había dejado sordo, el mundo era gris. Los colores robados. Pasé la tarde catatónico. Mirando la pared. El cuerpo entumecido. Alejandro cocinó un arroz caldoso que sabía ahogar. Pero comí mecánicamente. Mañana será peor. Dije. Él negó, mañana serás libre. La noche fue un abismo. Soñé con mi familia, mi padre azotándome con el cinturón. Mi madre exorcizándome con agua bendita. Javier riendo con sus amigos. Desperté gritando. Empapado en sudor. Alejandro me calmó con besos suaves. Su cuerpo cubriendo el mío. Pero el sexo fue tierno. Casi terapéutico. No salvaje. ¿Te quiero? Susurró al final. Yo no respondí, el amor era un lujo que no merecía en ese vacío. Al amanecer. El teléfono estalló en mensajes, mi madre, vuelve. Hijo. Podemos rezar juntos. Mi padre, no eres bienvenido hasta que cambies. Javier, eres un puto asco. Borré todo. El corazón un yermo.
El dolor se asentó como niebla, no agudo, sino persistente. Un entumecimiento que me hacía moverme como autómata. Alejandro me llevó a caminar por el río. Pero las palabras no salían. Estás en shock, diagnosticó. Arquitecto de cuerpos y almas. Déjalo salir. Pero no podía, el secreto. Al revelarse. Me había vaciado. Ciudad Real. Ahora enemiga. Me vigilaba, miradas en el supermercado. Susurros en la panadería. Me escondí en su piso. Un prisionero voluntario. Esperando el derrumbe final. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales, sino una quietud rota por una verdad que había fermentado en mis entrañas. Habían pasado 10 días desde el escándalo. 10 días de encierro en el piso de Alejandro, donde las paredes de yeso absorbían mis silencios y sus caricias intentaban reconstruirme. Él era un santo impaciente, cocinaba paellas improvisadas con lo que pillaba en el Mercadona. Me arrastraba a ver películas de Almodóvar, mira. Envolver hay redención en el caos. Y por las noches. Me follaba con una ternura que contrastaba su urgencia habitual. Susurrando, eres mío como un mantre. Pero yo era un cascarón, comía por inercia. Dormía a ratos. Y cuando salía al balcón a fumar, el humo se mezclaba con lágrimas que no anunciaba. La familia no cedía. Mi madre llamaba a diario. Voz quebrada por el rosario, hijo. El cura dice que hay terapias. Vuelve. Por favor. Mi padre. Una vez. Un mensaje seco, si no cambias. Olvídate de nosotros. Javier bloqueó mi número, Rosa. A través de mi madre. Preguntaba, ¿cuándo vuelve Miguel? Echo de menos sus cuentos. Cada palabra era un cuchillo. No por el rechazo, sino por el amor torcido que lo motivaba. Ellos me querían como yo no era. Y eso dolía más que el odio. Alejandro resistía. Pero vi las grietas, sus ojos cansados al volver de clases. Las noches en que se dormía solo después de intentos fallidos de sacarme de mi letargo. No puedo ser tu terapeuta eterno, confesó una noche, mientras fumábamos en la cama. El colchón hundido por nuestros cuerpos. Te amo. Pero necesitas pelear tú. Sus palabras me golpearon. No con ira, sino con claridad, él tenía razón. El cambio no vendría de besos o pollas, vendría de mí. De escupir la verdad que me pudría. Decidí enfrentarlos. No con gritos, sino con palabras medidas. Como en un juicio que había estudiado, exponer hechos. Apelar a emociones. Demandar justicia. Llamé a mi madre para una charla. En la catedral. Después de la misa de las 12. Ella accedió. Voz temblorosa, Dios te guíe. Hijo. Alejandro me acompañó hasta la Plaza Mayor. Besándome en la mejilla, sé tú. El verdadero. Caminé solo hacia Santa María del Prado. El aire navideño cargado de polvorones y cánticos. La catedral erguida como un juez eterno. Ella esperaba en un banco lateral. Pañuelo en la cabeza. Manos entrelazadas sobre el misal. Estaba más delgada. Ojeras como surcos de río seco. Me senté a su lado. El olor a incienso y laca invadiéndome. Mamá. Empecé. Voz firme pese al nudo. No soy una posesión del demonio. Soy gay.
Siempre lo he sido. Ella se santiguó. Lágrimas brotando, ¿no? Miguel. ¿Es una fase? Una confusión. El cura. La interrumpí. Suave pero inexorable, no es confusión. Es mi verdad. Y si me amas, tendrás que aceptarla. No como pecado, sino como a tu hijo. Le conté todo, el primer beso a los 15. Los años de mentiras. El apagón que me liberó. He sufrido en silencio por no heriros. Pero el silencio me mataba. Ella sollozó. Cubriéndose la cara, tu padre. Nos ha destrozado. La familia. Los vecinos. La familia soy yo también. Repliqué. Y merezco vivir sin máscaras. No hubo abrazos dramáticos, solo su mano. Temblorosa. Posándose en la mía. Rezaré por entender. Murmuró. Pero no vuelvas a casa hasta que tu padre. Asentí. El corazón un puño apretado. Salí de la catedral con una victoria pírrica, ella no me rechazó del todo. Pero el muro familiar seguía en pie. El siguiente fue mi padre. Lo esperé en la ferretería. Al cierre. Cuando el sol se hundía en tonos rojos sobre los campos de viñedos. Él barría el suelo. Espalda encorvada. Sin mirarme. Papá. Hablemos. Dejó la escoba. Ojos duros, no hay nada que decir. Eres una decepción. Me planté frente al mostrador. Las herramientas brillando como testigos. No soy decepción. Soy tu hijo. Gay. Sí. Pero el mismo que te ayudó a abrir este sitio los sábados. Que sacó 10 para honrarte. Él gruñó, honor. Esto no es honor. Es vergüenza para los Ruiz. La vergüenza es negarme. Respondí. Voz quebrándose por primera vez. Te quiero. Papá. Pero no viviré mintiendo por tu orgullo. Si me echas. Que sea para siempre. Hubo un silencio pesado. Roto por su puño golpeando el mostrador. Fuera. No quiero verte. Salí. El timbre de la puerta sonando como un portazo final. Caminé por la calle del Prado. Lágrimas surcando. Pero con una ligereza nueva, había dicho lo indecible. Llamé a Javier esa noche. Desde un bar cutre cerca del río. Hermano. Soy yo. Gay o no. Sigo siendo el que te cubría las broncas. Él colgó. Pero al día siguiente. Un mensaje, eres un idiota. Pero. Cuídate. Rosa me envió un dibujo por mi madre, 2 figuras de la mano. Sin género definido. Para ti y tu amigo. El clímax personal fue con Alejandro. Volví a su piso. Exhausto pero erguido. ¿Lo hice? Dije. Y le conté todo. Palabras derramándose como catarsis. Él me escuchó. Luego me besó. Profundo y posesivo. Bienvenido a casa. Hicimos el amor en el suelo. Crudo y celebratorio, yo encima. Marcando el ritmo. Sus gemidos como aplausos. Te amo. Dije por fin. Y fue verdad pura.
No resolvía nada, la familia colgaba como una espada. Pero en ese momento rechacé el sacrificio, no más silencio por amor ajeno. Ciudad Real. Testigo impasible. Empezó a cambiar de tono. Vecinos susurraban. Pero algunos la panadera. Un profesor me saludaban con disimulo. El rechazo dolía. Pero la libertad era un bálsamo, caminaba de la mano de Alejandro por la plaza. Ignorando miradas, estudiaba en la biblioteca sin sombras. La resaca del clímax trajo un equilibrio precario. Un caminar sobre alambres entre la cicatriz y la curación. La familia no se rindió de golpe, mi padre mantuvo la puerta cerrada. Pero mi madre empezó a visitarme en secreto. Trayendo tuppers de torrijas y conversaciones a media voz en el portal del bloque. Tu padre reza en silencio. Confesaba. Ojos bajos. Dice que te extraña. Pero el orgullo. Yo asentía. Sin presionar, dile que lo quiero igual. Javier apareció una tarde. Con una cerveza en la mano y cara de funeral. Eres un maricón. Vale. Pero eres mi hermano. Bebimos en el balcón. Hablando de fútbol y tonterías. El primer puente tendido. Rosa vino con ella. Abrazándome fuerte, me da igual. Eres el mejor, Miguel. Mi padre pagó el precio en soledad. La ferretería languidecía, él. Más callado. Más encorvado. Una noche de Reyes. Mi madre me llamó, viene. Quiere verte. En la cena improvisada. Se sentó frente a mí. Manos temblorosas sobre la mesa. No lo entiendo. Hijo. Pero eres sangre mía. No hubo disculpas grandiosas. Solo un abrazo torpe. Su bigote pinchando mi mejilla. No más golpes. Murmuré. Él asintió. Ojos húmedos, no más. El perdón no borró cicatrices. Pero aligeró el yugo. Vivían con su hola a hola. Rezos y dudas. Pero yo era bienvenido no como trofeo. Sino como hijo. Alejandro y yo navegamos la relación con realismo español, discusiones por celos tontos. ¿Miraste a ese chico en la facultad? Noches de pasión que rayaban en lo salvaje. Mañanas de café y planes. Él se graduaba en primavera, hablábamos de Sevilla. O de quedarnos en Ciudad Real. Convirtiendo el piso en hogar permanente. No necesito grandes ciudades. Dije una vez. Besándolo en la nuca mientras cocinaba. Te tengo a ti. El sexo evolucionó, menos urgencia. Más intimidad. Explorando límites con lubricantes y juguetes que pedimos online. Riendo de los paquetes discretos. La curación fue lenta. En capas. Terminé la carrera con un trabajo en un bufete local, defensa de derechos civiles. Irónico destino. Donde mi historia inspiró a un cliente joven en pánico similar. Gracias por ser valiente. Me dijo. Alejandro abrió un estudio de arquitectura. Diseñando casas ecológicas en los pueblos manchegos. Yo empecé terapia. Desenterrando raíces de vergüenza que el beso del apagón había expuesto pero no curado. Eres resiliente. Dijo el psicólogo. Como el Quijote, luchas contra molinos. Pero vences. No todo fue idílico. Hubo noches de duda. Cuando un artículo en la tribuna sobre matrimonio gay en Castilla avivaba viejos fantasmas. Discutíamos. Nos reconciliábamos en la cama.
Cuerpos enredados como promesas. La ciudad nos aceptó a medias, abrazos en las fiestas patronales. Pero miradas torcidas en el mercado. Guy Gog. Como dirían en las novelas de Marcé. Pero lógico, el cambio es un río lento. Un año después. En la biblioteca, nuestro santuario. Propuse a Alejandro, casémonos. Aquí. Donde todo empezó. Él rió. Besándome entre las estanterías, ¿sí? Fantasma. En la oscuridad y la luz. La boda fue civil. En el ayuntamiento. Con mi familia al completo, mi padre tieso pero presente. Mi madre con lágrimas de orgullo. Amigos de la uni. Y un ramo de lavanda manchega. No hubo luna de miel exótica, un fin de semana en las tablas de Daimiel. Caminando entre juncos. Follando en una tienda bajo las estrellas. Ahora. ¿En las mañanas? Despierto con su cabeza en mi pecho. El sol filtrándose por las persianas. Ciudad Real sigue siendo la misma, plazas somnolientas. Vientos secos. El eco del Quijote en cada esquina. Pero yo soy otro, Miguel. No impostor. Sino hombre entero. La familia sana a su ritmo, el amor. El nuestro. Florece en grietas. Y a veces. En la quietud. Me pregunto, ¿valió la pena el apagón? Sí. Porque en la oscuridad. Encontré la luz que siempre llevé dentro. Un beso no cambia el mundo. Pero sí el tuyo. ¿Y el tuyo? ¿Lector? ¿Cuánto silencio acumulas antes de romperlo?